ruah ană ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă, mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn hơnai lĕ ta ƀuh laih, Việt Nam hơnai lĕ ñu ĕp mơneč krah triă hiư̆m ƀơi ñu tiar kơ tơlơi mă bruă mă hăng tơlơi sĭ mlĕ kơ kông ngăn. Anŭn hlâo mơi mơđung, blung hlâo mơi bơni abih bang ruah ană ƀôn sang mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing BBC kơ tơlơi yit lĕ. Laih tơlơi klip Yuan anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu thâo liăn weh đuaĭ ôh kơ tơlơi sĭ mlĕ Mi áp thuế tơ ñu. Anŭn anai tui ñu lĕ Tổng thống Trump anŭn ka ƀu pơdah đĭ ôh hiư̆m pă áp đặt thuế kơ lŏn čar Việt Nam anai. Anŭn hlâo mơi mơđung tơlơi yit lĕ kâo tơ ih lăng ƀiă video màn hình ƀu lŏn anai. Dua pơ màn hình anai tơ ih sem lăng ƀu klă kơ tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang, laih dơ̆ng lu pul djuai ania tui sem lăng hơdră kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă ñu kiăng tĕč dar mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ruah mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Bởi bất kỳ mức thuế quan mới nào. Năm 2024, thặng dư thương mại với Mỹ của Việt Nam đạt kỷ lục, chỉ thua Trung Quốc, Liên minh châu Âu và Mexico. Cho đến nay, ông Trump vẫn chưa nêu đích danh Việt Nam trong loạt thông báo về thuế quan của mình, nhưng các trợ lý của ông đã đánh tiếng về điều này, và Việt Nam được coi là có nguy cơ bị áp thuế vì thặng dư thương mại lớn và dựng nhiều rào cản thương mại. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn, tui ih ƀuh laih mă mơ̆ng 2024, kơ tơlơi sĭ mlĕ Việt Nam, tăm yơh kơ tơlơi đĭ pia lu mơnă nŏng nŏ, kiăng sŭk ñăp kơ pơ anih lŏn čar tơngiao. Samơ̆ tui ta ƀuh hrơi anai hiư̆m pă, truh 2025 anai, tui khua Mi Tổng thống Donald Trump ka hmư̆ lĕ ôh, samơ̆ pô djă kiăng djă bruă Tổng thống Trump Việt Nam ñu yap hlâo dơi truh yơh kơ bruă tơlơi tuh jia kơtraŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn mă mơ̆ng tơlơi tuh jia anai hiư̆m pă ta ƀuh, kơtraŏ ƀu dưi gơ̆ ôh jing, ƀu dưi mŭt tơma lŏn čar Mi ôh. Yua kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi đảng kơ ñu, tơlơi sĭ mlĕ ñu kơtih kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, kơ tơlơi ñu iâu chất bán dẫn anŭn, tơlơi triă anŭn, Jrai ta lĕ tơlơi mă mŏk, tơlơi chip. Anai dih anai ñu kơnăp pă lĕ ñu sut čar lu, ñu pia kơ čar Mi lu. Samơ̆ ñu tơlơi arăng pơtrŭn nua, lĕ pơđĭ kơ tơlơi tuh jia anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anai yơh kơ tơlơi ñu rai lŏn čar kơ ñu pô. Tui ih ƀuh kơ mơi ruă ruê video anŭn lĕ, ñu lĕ tui công nhân ƀing mă bruă anai dih ƀu hmâo pơtrŭn ôh, tui ƀuăn hlâo anŭn. Samơ̆ tui hơ̆ mă mơ̆ng tơlơi pơhing BBC anai hiư̆m pă ñu ruai. Laih dơ̆ng Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp lĕ rŭng ai lu tăm yơh kơ tơlơi sĭ mlĕ, kơ tơlơi kông ngăn, lĕ lŭm ta kơ tơlơi mă mŏk, lĕ chip bán dẫn anŭn, kơ tơlơi hơdră čar arăng. Pơ tơdah ñu ƀu thực thi ôh kơ bruă kơ tơlơi geh găl. Ñu ƀu tŭ ư ôh kơ bruă Mi pơtrŭn tơ ñu, hiư̆m pă ta ƀuh lŏn čar kơ ñu. Ta ƀuh tơlơi yơh. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă. Việt Nam cũng sẽ phải chịu rủi ro cao trước mức thuế toàn cầu đối với chất bán dẫn, vì quốc gia này là một trong những nước xuất khẩu chip hàng đầu sang Mỹ. Bên cạnh đó, mức thuế 25% mới được Mỹ áp đặt từ giữa tháng 2 năm 2025 đối với thép và nhôm cũng đã tác động đến Việt Nam. Mặc dù vậy, nhiều mặt hàng thép xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ trước đó cũng đã phải chịu mức thuế 25%. Điều này khiến cho tác động của thuế quan lần này nhẹ hơn so với các nhà xuất khẩu khác, theo một quan chức trong ngành. Đối với nhôm Việt Nam, mức thuế hiện hành của Mỹ là 10%. Theo ông Đỗ Ngọc Hưng, tham tán thương mại, trưởng cơ quan thương vụ Việt Nam tại Mỹ nói với truyền thông trong nước. Các chuyên gia cũng cho rằng, các lĩnh vực như dệt may, điện tử và đồ nội thất có thể phải chịu nhiều rủi ro do các biện pháp bảo hộ của Mỹ. Bên cạnh đó, Yua anŭn yơh kơ tơlơi dram gơnam, mă mŏk, laih dơ̆ng tơlơi sum ao, laih dơ̆ng ƀing soi nhôm, laih dơ̆ng lŭm ta kơ tơlơi yua dah bảo hộ kơ Mi. Mơ̆ng tơlơi abih bang tơm Mi bảo hộ anŭn lĕ ñu trŭn nua abih bang yơh. Kah ƀu lĕ ôh tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi braih, kơphê, tiu lŭm ta, xuất khẩu čar tơngiao lĕ ñu yap abih yơh. Ƀu djơ̆ riêng ñu sĭ čar Mi ôh, Mi yua tơlơi anŭn lĕ, khâu yua Mi lĕ toàn cầu lĕ hàng hóa ñu ƀu dưi biă đơi čar ôh. Tơdah lŏn čar kơ ñu, tơlơi sĭ mlĕ ƀu hiam ôh dram gơnam. Laih dơ̆ng hmâo ñu lợi dụng đa mă tui ta ƀuh laih, tui Mi lên án Việt Nam hơnai ñu hợp tác Trung Quốc. Tăp năng mă mác Việt Nam dán hàng Trung Quốc, mă hàng Trung Quốc lĕ dán mác Việt Nam. Tơlơi sĭ čar Mi hơnai ñu Mi lĕ phát hiện kơ tơlơi anai lĕ jing kơtraŏ. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu sĭ pơhiăp ƀơi anih lŏn čar Mi. Mi lĕ ta ƀuh tơm hàng hóa, tơm dram gơnam kơ ñu lĕ ñu kual čar kiă kriê anŭn lĕ jing ƀu hmâo pô hlơi ôh, čar ƀơi ôh dưi mŭt lŏn čar kơ ñu. Lơmông anai lĕ Yuan iâu sổ đen laih kơ tơlơi hàng hóa anŭn. Yua anŭn ta hơdră tơlơi anai hơdip hiư̆m pă. Yua tơlơi hơdip mơ̆ng thế giới tal ƀăn lŏn ala anai lĕ hơdip hăng tơlơi sĭ mlĕ, đĭ piăng sĭ mlĕ. Tơlơi pơphao kơtuang, tơlơi dram ƀơ̆ng huă, tơlơi pơsơi nhôm, Hăng dram gơnam điện tử kơ tơlơi máy móc anai dih lĕ jing nước Mỹ đứng thứ nhất thế giới kơ tơlơi sĭ mơnia đĭ pơyar. Samơ̆ ră anai arăng čih hĭ kơ tơlơi kông, dram gơnam yua mơ̆ng kơnuk kơna ngă bruă ƀu djơ̆ ôh. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ ană ƀôn sang kơ ñu kiăng hmâo hơdip pơnip anăp. Tui ană ƀôn sang ta thâo ngă hma, thâo pla mơdê, pla tar hơdip mơ̆n anŭn. Pơ ƀing Yuan ñu lĕ tơdah arăng pơtlưh hĭ tui anŭn hiư̆m pă prăk blang ñu ƀơ̆ng. Sa lĕ ta ƀuh anŭn. Dua dơ̆ng, kơ tơlơi ƀing công nhân công chức nhà nước, hơnai lĕ wơ̆t kơ công nhân mă bruă công ty anai công ty dih hiư̆m pă ñu ƀuh. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng tơdah lĕ anai, pơ kơ pă Yuan ñu rŭng lu, bruă ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t kơ kơnuk kơna kơ kơ mơ̆n. Anŭn sem lăng tơlơi video anai. Nếu mức thuế mới được áp dụng, hầu hết các nhà sản xuất Mỹ tại Việt Nam đều dự kiến sẽ gặp gián đoạn và buộc phải cắt giảm nhân sự, theo một cuộc khảo sát do Phòng Thương mại Hoa Kỳ tại Việt Nam thực hiện. Ngoài ra, nhiều nhà kinh tế đồng tình rằng thuế mà Việt Nam áp dụng đối với hàng hóa Mỹ cao hơn thuế ở chiều ngược lại. Việt Nam cũng đánh thuế giá trị gia tăng lên hàng hóa. Cả hai điều này đều là tiêu chí để ông Trump có thể tăng áp thuế đáp trả. Việt Nam đã thể hiện sự sẵn sàng thỏa hiệp, nhưng việc giảm thuế đối với hàng hóa Mỹ có thể buộc nước này phải giảm thuế đối với các đối tác thương mại khác theo các quy định hiện hành. Các công ty Mỹ cũng từ lâu đã bày tỏ lo ngại về các rào cản phi thuế quan, bao gồm thủ tục phê duyệt dự án kéo dài, các yêu cầu pháp lý rườm rà và những trở ngại đối với thị thực lao động. Việt Nam có thể làm gì để né thuế quan? Thưa quý vị, một lần nữa, do Việt Nam là một trong những quốc gia có thặng dư thương mại lớn nhất đối với Mỹ, cũng như có một vài yếu tố để bị áp thuế quan đáp trả. Anŭn tui ta rơwe lăng dram gơnam kơ sĭ čar Mi yơh, lu pơmă. Leh kơ hmâo mơ̆ hơdră kơ yua dah áp trả nước Mỹ phải áp trả phung Việt Nam kơ tơlơi luật, tơlơi phiăn, luật thương mại anai. Yua anŭn arăng yap tơlơi Yuan yua luật thương mại tự do anŭn toàn cầu anai lĕ, luật thương mại ñu khŏm hmâo tơlơi, ñu yua thương mại WTO anai lĕ. Ñu khŏm mơ̆ thực hiện mơ̆ng anŭn hmâo luật về nhân quyền anai, luật thông tin anai, luật báo chí anai. Samơ̆ Việt Nam hiư̆m pă. Ñu ruah kơ tơlơi luật, ñu luật kơ tơlơi keh kal kơ ñu pô luật, ñu ƀu thực thi kơ bộ luật kơ tơlơi thương mại anai. Luật thương mại chủ yếu là luật tự do thông tin, tự do báo chí anai, luật nhân quyền anai, mơ̆ng anŭn. Pơ Việt Nam ñu né tránh hĭ kơ luật nhân quyền anai, né tránh hĭ kơ tơlơi luật tự do thông tin anai hiư̆m pă. Anai ñu tui xâm nhập mơ̆, dram gơnam ñu. Yua anŭn lŏm ta, ta dŏ sem lăng lĕ Việt Nam dŏ rào cản hơnai kơ tơlơi ñu sĭ mơnia čar arăng ƀu dưi ôh. Anŭn tơdah ih hmư̆ leh kơ tơlơi đài BBC anai lĕ yơh leh. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu či trŭn hĭ bộ nhân sự tơlơi mă bruă thương mại. Leh dơ̆ng công ty anai, công ty anăp, công ty prŏng, ƀu hmâo pha ra lăm mơ̆ tơlơi hơdră tui ñu ngă, tui lăm ngă. Lui hĭ xã, huyện, tỉnh. Leh dơ̆ng kiăng yua mơ̆ng trung ương, tỉnh hăng trung ương đôč, xã huyện ñu lui hĭ. Xâm nhập lĕ ƀing xã. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp yua dah lŏn čar Việt Nam, ih ƀuh leh. Ană ƀôn sang kơ ñu pô nhất ñu Hà Nội, Sài Gòn, Đồng Tháp, Đồng Nai, Bình Dương, Đà Lạt, Vũng Tàu. Ñu ngă hmua, ngă mơdê, mơ̆ hmâo, ñu lu ñu ngă bruă kơ tơlơi công ty sản xuất nước ngoài đôč. Ană biă anai không djai ñu pô. Samơ̆ tơdah arăng ñu lui hĭ ƀing nhân sự, lui hĭ anai ƀing mơnuih pô công nhân mă bruă anŭn. Ñu ƀu ƀơi ta ƀuh, tơlơi anŭn ñu rŭng lu, leh dơ̆ng ƀu hmâo bruă mă. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu ur krao lu yơh. Anŭn ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ta ƀuh Yuan anai hiư̆m pă ñu chiến lược kơ ñu ngă hơnai. Anŭn hơnai tơm công chức nhà nước lĕ, djă bruă anet ñu ƀơ̆ng anet, djă bruă lu ñu ƀơ̆ng lu, djă bruă prŏng ñu ƀơ̆ng prŏng. Kơ tơlơi hối lộ ñu yua tham nhũng tham ô anai. Ñu kiăng hiư̆m pă, hlơi hmâo prăk lu ñu tơbiă đuaĭ răp kŏn tui. Anŭn dơ̆ng grăp thŭn arăng dah đĭ Yuan Việt Nam anai lĕ. Ñu yua hmâo đại học lĕ bằng cấp anai dih ƀu dưi mă bruă công chức nhà nước ôh, đa anai mă bruă mă Malai, đa Arab Saudi anai, đa Ai Cập anai, đa Trung Quốc anai, đa Myanmar anai. Lu anai čar ñu đuaĭ hyu, arăng mơ̆ mă tơkrah lĕ. Yua hơget tơbiă mơ̆ng cộng sản anai lĕ jing đảng kơ ñu quản lý dân, ƀu thâo djru ană ƀôn sang mă bruă ôh či. Yua anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang Yuan ñu hơnai lĕ ĕp bruă đuaĭ hyu djăp čar anih tăm yơh. Kiăng đĭ biă. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video hlâo dŏ pơjih mĕt wa. Bơni abih bang ƀôn sang kơ ƀing sem lăng. Các quan chức Việt Nam và các công ty nước ngoài đang xem xét những đe dọa này một cách nghiêm túc, theo hãng thông tấn Reuters. Vào ngày 5 tháng 2, không lâu sau khi ông Trump nhậm chức, Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính, trong phiên họp chính phủ thường kỳ hàng tháng, đã đề nghị các thành viên trong nội các chính phủ của mình dự báo, phân tích sát tình hình tháng 2 và thời gian tới, nhất là khả năng xảy ra chiến tranh thương mại trên thế giới, sẽ làm đứt gãy các chuỗi cung ứng, thu hẹp các thị trường xuất khẩu. Ông Chính nói, cần có đề xuất giải pháp để phản ứng nhanh nhạy kịp thời, không bị động, bất ngờ. Và sau đây là một số biện pháp mà các quan chức Việt Nam đã đề cập, đang cân nhắc hoặc có tiềm năng giúp tránh thuế quan từ Mỹ. Ok, yua anŭn mơi rŏ tlaih čun tui anŭn bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing sem lăng hmâo mơnit mông ta pơdŏng ta tlem lăng tơlơi Yuan rŭng grăp hrơi mông. Bơni ră ƀă anih bye bye.